Występują. Kruk 4. Zanieczyszczone miasto górnicze Lej Krawasu przy rezerwacie azteckiego plemienia kruków. Plemię zamyka trującą kopalnię, by otworzyć kasyno. Górnicy są u kresu wytrzymałości. Sklep. Chcemy pracy. Więcej salsy? Wracaj do pracy, bo potrącę z odprawy. Obudziliście olbrzyma i każecie mu podjąć straszną decyzję. Do roboty! Zaraza. Zajęcie usuwanie toksycznych odpadów. Rozpoznanie śmiertelnie chory. Otrzymał przeprosiny. Misja zemsta. Głód. Zajęcie łapanie złodziei. Status prawny zwolniony za poręczeniem. Status plemienny odrzucony. Misja zemsta. Wojna. Zajęcie burzenie kopalni. Nieszczęścia. Trzej bracia. Wynagrodzenie za małe. Misja zemsta. Chcemy pracy. Uwaga, rozruchy przy kopalni Blake Ravasu. Thank you.
Kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie. Oko za oko, ząb za ząb. Kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie. Zwycięstwa nic nie zastąpi. Niech pan prowadzi, panie Łomot. Śmierć. Zajęcie przywódca sekty satanistycznej. Motyw: ojciec zamordowany przez Indian. Misja: wzniecić piekło dosłownie. Żenisz się, stary draniu. Wyjątkowo ja stawiam dziś dziwki. Pilnuj się, bo twoi sataniści powrócili. Jeźdźców znów jest czterech. Nie bierzemy jeńców. Żartowałem. Jak idzie, Lo? Z tobą mi lepiej. Będziesz moją żoną? Póki śmierć nas nie rozłączy. Chwalmy Pana. Jezus nadchodzi. W Wielkanoc cała trzutka ma być w kościele. Jako naczelnik plemienia zapraszam Was na jutrzejszą zabawę pod głową kruka. Bywał w tajemniczych miejscach. Świętujemy dziś narodziny kruka i nadejście azteckiego kasyna kruka. Alleluja! Chwalmy Pana. Nie zapomnijcie zjeść 12 ziaren na szczęście. Po jednym za każdy miesiąc nadchodzącego roku. Konkwistadorom bardzo pomogły. Dla was też zdziałają cuda, bo nasze plemię nosi miano kruków. Kiedyś trzeba zrozumieć, że nie wystarczy to, co się ma. Przedstawiam naszą szamankę, moją córkę Lili, budzącą świt. W takich chwilach, gdy nasza społeczność jest podzielona i słyszymy nawoływanie do zemsty, wspomnijmy dawne opowieści. Zabójca, morderca. Wierzymy, że gdy człowiek odchodzi, kruk zanosi jego duszę do krainy umarłych. Czasem z nią powraca, by uwolnić ją od cierpienia, by mogła naprawić swe błędy. Co daje krukowi siłę,
Nie jest to nienawiść, gorycz czy gniew. Jego siłą jest miłość. Skarbie. Świętokruka? Nie chcę. Chodź. Chcę, żeby cię ujrzeli moimi oczami. Kurator nie pozwala mi wyjeżdżać. Wymkniemy się niepostrzeżeni. Chcę, żeby nas zauważyli. Kocham cię, Jimmy. Jesteś zbyt ufna. Wierzę w wiele spraw, nawet w ciebie, Jimmy Cuervo. Jestem tym, kim jestem. Jeśli chcesz się stąd wyrwać, musisz zapomnieć o wszystkim. Nie potrafię, nie bez ciebie. Za takie przekonania wylądujesz w pudle. Uwolnij mnie. Wiesz, o której wyruszam. Nie spóźnij się. Zapomnę o wszystkim. Przysięgam na twoje błękitne oczy. Lily? Oszalałaś, siostrzyczko? Żyć się chce, prawda? Już czas. Rozmawiałem z twoim kuratorem. Ładny garniturek, biały śmieciu. Obrobiłeś grób? Twoja władza nie sięga na tę stronę drogi. Nie widzę nikogo, kto by to potwierdził. Nikt cię nie lubi. Chyba zwolnię rzecznika prasowego. Nie odjedziesz bez pożegnania.
Kpisz ze mnie? Masz szczęście. Broń nie jest nabita, głupku. O północy będziesz mógł odejść. Ona nie. Lily? Lily? Powiem jej to. Lily, budząca świt. Czy wyjdziesz za mnie? Róże? Lepsze byłyby lilie. W końcu to twój pogrzeb. Spóźniłeś się, indiański kochasiu. Śmierć nie lubi czekać. Błękitnooki Indianin i okrutny morderca. To, co szaman zalecił. Romeo, gdzie jesteś? Julia czeka na sznurze. Zostaw to! Nigdy nie miałem okazji kochać kogoś takiego. Jest ostra. Nie mówiłem? Mówiłeś. Przystawka jest smaczna. Dajcie główne danie. Ona na to nie zasługuje. Proszę. Zawsze cię lubiłem. Trzeba było trzymać się swojej strony drogi. Przepraszam. Celem wojny jest sprawić, by nieprzyjaciel umarł za swoje przekonania. Od czasów szkolnych podziwiałam twe piękne oczy, Lily. Widziały wiele tajemnic. Moje gówno widziały. Może powinnaś je zamienić na nowe. Czas ucieka. Odejdź w pokoju z naszą miłością. Zawsze będziesz w naszych sercach. Twoje oczy będą czuwać nad nami. Twój duch zawsze przy nas będzie. Będziemy cię wspominać aż do następnego spotkania. Przecież to Lily. Leć, mamo. Są pojebani. Zawsze chciałeś ją zerżnąć? Tak. Nie pieprz o mojej dziewczynie.
na złą moc Hadesu i Słońca, co gasną. Zaglądam w ciemność i stamtąd biorę światło. Mam oczy szamanki i moc czynienia zaklęć. Jej uroda już przeminęła. Szkoda. Bez oczu wiecznie będzie się błąkać w świecie duchów. Umrzesz, gnoju. Serce mi pęka. Po to są serca. Serce zabójcy okupione miłością. Jak rubin lśni w szponach szatana. Wspaniałe uczucie. Zaraza? Głód? Spalcie te szmaty na wysypisku. To miejsce doprowadza mnie do szału, ale wspinam się na szczyt. Mama mnie zamykała w tej lodówce. Mówiła, że to piekło, z którego już nigdy nie wyjdę. Piekło to wesołe miejsce. Może. Kiedy już nie żyjesz.
Daj nam znak. Co widzisz nowymi oczami? Diabeł powstaje. Spełni twoje marzenia. Jedzmy szatańską szynkę i jaja, a na deser szatański tort. Ze świeczką. Lola wszystko przyprawiła pejotlem. Co to? Zapomnieliście, po czyjej jesteście stronie? Kto was ogranicza? Kto chce zamknąć kopalnię i pozbawić wasze rodziny pracy? Po to, żeby otworzyć kasyno. Wojna? Żyliście w niewoli. Czemu na każdym rogu nie ma kasyna? Wszyscy umierają, ale oni pierwsi będą mieli dosyć wojn. To rozumiem. Głód. Pochodzisz z rodu Montezumy. Czemu nie masz udziału w azteckim kasynie? Właśnie. Załatwmy ich. Zaraza? Chcesz zostać kowbojem? Ile jeszcze pożyjesz z tym swoim rakiem? Zdążę jeszcze spalić Indian. Dziś wieczorem wstąpi we mnie szatan. Będą cierpieć. Po kolei. Dzisiejszy wieczór poświęcimy zemście. Kto chce zaproszenie na ślub? Nie spóźnijcie się. Trzeba to zrobić przed wschodem słońca, inaczej moc przepadnie. Prosimy tylko o jeden prezent, dziewicę ofiarną, która przypieczętuje ślub. Zaraza, idź do baru i załatw więcej pejotlu. Złożę wizytę staremu znajomemu.
O Boże. Co ja zrobiłem? Ty jedna zawsze mi ufałaś. Raz w życiu nie byłem sam. Zawsze cię lubiłem. Trzeba było trzymać się swojej strony drogi. Wytnij jej oczy. Czym ja jestem? Barnaby? Będziesz gościem Święta Kruka.
jesteś zabójcą. Morderca. Zwołaj radę plemienną. Musimy się spotkać. Powiedz mojemu ojcu, że Cuervo znowu to zrobił. Jeśli ktoś zna przeszkody, niech przemówi. Hej ty, panna młoda pewnie jest dziewicą. Trzymaj się roli. Co? Świetnie, sokole oko. Cześć, Moses. Nie chcę kłopotów. Ładnie się urządziłeś. Ja długo szukałem sukcesu. Bezużyteczne szmaty. Synu, odnalazłem tylko Boga. Kto rzucał pieniądze na tacę, żebyś miał na czynsz? Bóg? Pozwoliłem ci zakosztować sukcesu, żeby ci go odebrać. Kim jesteś? Ujawnię ci to za $47, 66 centów. Nie widzisz podobieństwa do pastora, którego zastrzeliłeś dla pieniędzy z tacy? Zapłaciłem za swą zbrodnię. Zrobiłem to dla twojego ojca, żeby naprawić zło. Jestem jego następcą. Zmieniłem się. Słyszycie? Zmienił się. Uczta weselna gotowa. Nie rób jej krzywdy. Lo? Podnieś. Zastrzel mnie pierwszy, to może ona przeżyje. Zmieniłem się. No dalej. Nie. Zmieniłem się. Ty drabno. Ludzie się nie zmieniają. Widzieli nas. Luke. Nasyciłem się. Weź resztki. Ale żonę zostaw, żeby cierpiała. Co chcesz zrobić? Chodźmy. On się zgrywa. Prawda? Tylko krew napędza koło historii.
Nie mogli zostać na ziemi, gdzie ich miejsce. Musieli rozłożyć skrzydełka i polecieć ku światłu. Zamówiona przesyłka jest już w drodze. Powiedziałeś, że peyotl będzie przed deserem. Jeśli nie, twoja głowa będzie bramą do piątego wymiaru. Kapujesz? Widzieliście? Mamy nowego szeryfa. Złaź ze mnie, cholerny zwidzie. Mama głoda myliła się co do tej lodówki. Gdzie Luke? Jest mi winien życie dwojga ludzi i parę oczu. Źle cię oceniliśmy. Jak na kochającego Indian bandytę bez serca, masz w sobie sporo życia. To, co mam, nie jest życiem. Przyłącz się do nas. Jestem człowiekiem, który śni, że jest motylem. Albo motylem, który śni o człowieczeństwie. Boję się tego, czym się stałem. Powiedz im, że również powinni się bać. Powiem to. Wyjdziesz za mnie? Cholera.
Nie jesteś zabójcą. Kiedy Lake Ravasu leżało nad jeziorem, zabierałem ją na ryby. Czas stawał w miejscu, kiedy się śmiała. Mówili, że wytop nie narobi szkód, więc pozwoliłem im osuszyć jezioro. Kiedy przyjechali górnicy, mówiłem Lily: trzymaj się od nich z daleka. Trzymaj się swojej strony drogi. Nie usłuchała mnie. Ojcze Niebieski, módlmy się. Daj nam siłę przebaczać i wysącz jad z naszych serc. Zawsze będziesz w naszych sercach. Twoje oczy będą czuwać nad nami. Twój duch zawsze przy nas będzie. Bardzo tęsknię. Rozbij tu swój obóz. Coś ty mi zrobił? Jestem potworem. Tato? Złapałeś go? Nie. Znowu zabił. W barze. Poproszę o wsparcie. Nie. Żadnych obcych. Znamy ich sprawiedliwość. To oni go wypuścili. Tato, nasza władza kończy się na granicy rezerwatu. Mamy swoją własną sprawiedliwość. Pokażmy księciu ciemności, co jesteśmy warci. Zbierzcie owieczki na rzeź. Zasłużyli na śmierć. Czy twoi bracia zasłużyli na śmierć w kopalni? Kazali kopać zbyt głęboko i za blisko wody, byle zwiększyć zysk. To jeszcze nie koniec wojny. Tylko umarli zaznają pokoju. Nie zrobię ci krzywdy. Jesteś aniołem? Czy kolejnym diabłem? Nie wiem. Może jednym i drugim. Wyprowadzę cię stąd. Nie pójdę. Chcę umrzeć. Ja też. Ale nie możemy. Nie dziś. Yeah.
Nastolatek z Lake Crevasse zabija miejscową gwiazdę futbolu. Całe życie. Dusiłem w sobie ten ogień. Ale on powraca. Jimmy, przestań! Dość mam już uciekania. Myślałeś, że cię nie poznam po tym, co zrobiłeś naszemu synowi? Twój mąż nie umarł. Jego serce jeszcze bije. Mary? Kim jesteś? Być może duchem. Przepraszam. Nie będę udawała, że coś z tego rozumiem. Ale nie proś o przebaczenie. Zdrówko. Czas na zemstę Montezumy. Przecież go zabiliśmy. Nie do wiary. Wiara nie ma tu nic do rzeczy. Kruk. Jak w legendzie. W końcu Bóg zwrócił na nas uwagę. Cześć, Jimmy. Jimmy, hi.
Krew łatwo zeszła, czy musieliście ją zdrapywać? To ja, Luke. Nauczyłem cię walczyć. Pokazałem ci, jak przetrwać. A potem wyciąłeś mi serce. Wyjaśnijmy sobie coś. Jesteś tu, żeby naprawić zło? Ciekawe, bo ja też. Mam pomysł. Załóżcie klub. Właśnie. Jestem samotnikiem. Jasne. Przyłącz się do nieprawości. Będziesz moim drużbą. Umiesz przemawiać na wesele? Wolę na pogrzebach. O to właśnie chodzi. Czym się różnimy? Ja jestem martwy. Fakt. Nie jest taki jak przedtem. Wojna. Co się stanie z aniołem bez skrzydeł? Leci w dół. Powstań, ogniu piekielny. Upadnijcie niebiosa. Dziesięciu, dziewięciu, ośmiu, małych Indian. Siedmiu, sześciu, pięciu. Czterech, trzech, dwóch Indian. Jeden indiański chłopczyk. Za cicho tu. Chodźmy. Tatusiu? Gdzie jest mój tatuś? Wszystko będzie dobrze. Co ty wyprawiasz? Zabrał mój karawan. Kto? Jimmy Cuervo. Miał broń i kostium ze Święta Kruka. Święto Kruka? Nie zostawiaj mnie! Będąc martwym, przekonał się, że w ogóle nie żył. Jimmy Cuervo, jesteś aresztowany za zamordowanie Lili Budzącej Świt. Kochałem twoją siostrę. Wiesz, że jej nie zabiłem. Kłamiesz. Nie wierzę ci. Śmiało, strzelaj. Tym razem broń jest nabita. Zabiję cię. Chcę umrzeć. Zrób to. Proszę. Śmiało.
Such a shame. Przyłącz się do nieprawości. Będziesz moim drużbą. Łatwo jest zabić. Trudniej zapomnieć. Może nieprawości. Nie potraficie powstrzymać kruków? Siła kryje się nie w obronie, lecz w ataku. Chodź, wiedźmo, zegar biologiczny tyka. Jeszcze można zdjąć zaklęcie. Nie musimy tego robić. Wsiądźmy do samochodu i jedźmy nad morze. Strach cię obleciał? Daj spokój. O co się martwisz? O nic. Mamy w końcu dziewicę? Los nam sprzyja. Dopadliśmy jedną przy drodze. Luke Crash? Tak, Lulu Bern? Weźmy ślub. Nie ma to jak w domu. Myślisz, że ten Alfons spadnie z wrażenia? Może jest sentymentalny. Zawsze psułeś mu interesy. Wcale nie przesadzam. Nie należy kupować u Smokeya. Dobrze wyglądasz, Carmen. Tęskniłaś? Miałam nadzieję, że więcej cię nie zobaczę. Dałam ci szansę wyrwać się stąd. Ja nie miałam na kogo liczyć. Gdzie on jest? Jeszcze raz znieważysz mojego faceta, to ci łeb rozwalę. Wal się. Gdzie Nino? Coś takiego. Crash i Burn? Znowu przyszli szkodzić. Nie truć się, mała. Mam swoje zasady. Dobrze cię widzieć, Nino. Fajny płaszcz. El Nino. Naucz się tempaku. Więcej szacunku. Rosnę w siłę. Dobrze. Jeżeli mamy to zrobić, to oddaj księgę. Ukradłam ją, bo nie potrafiłeś jej użyć. Ja potrafię.
Nie jestem już twoją małą. Nie pyskuj, mała. Skradłaś tatusiowi kluczyki od wozu, ale maszyna cię przerasta. Jak będzie, stary? Chcesz być szatanem, czy nie? Księga. Ucałuj ją szmatą. Dobrze. Coś szykują. Spokojnie. Chcę pomścić córkę. Nie możemy tu siedzieć. Zaczekamy na Cuervo. Dlaczego jesteś dziewicą? Jestem staroświecki. Czekałem na kogoś nadzwyczajnego. Ręce przy sobie. Zebraliśmy się. Żądza, nienawiść, obżarstwo, chciwość i inne parszywe gówna. Szatanie. Co jest, doktorku? Wzywa cię Mac Tatuś El Nino. Przestań wygrzewać się w ciemności i chodź do nas. Pędem. Chodź do Loli. Ta gorąca dziwka zdrowo cię rozpali. Skąd tu karawan? Co to za strzelanina? Nie ruszać się! Nie cofniemy się! Dalej, tatusiu! Skarbie! Bal do końca, Nino! Wstawaj! Chodź. Nie jesteś niepokonany. Chodź wreszcie. Jest tu Luke G, twoje śmiertelne dupsko. Zabij go. Będzie twoim kumplem na wieki wieków. Pa, ptaszku. To nie żarty. Jeszcze nie czas. Szybko. Zrób mnie tym cholernym antychrystem.
Zastrzel go! Nie! Nie oszczędzasz amunicji. To męczący wieczór. Nie! Czy chcesz i ty też? Tak. Nareszcie. Ogłaszam was diabłem i jego małą. Kocham cię, Lucyferze. Całuj pannę młodą, skurwielu. Będziesz moją żoną? Póki śmierć nas nie rozłączy. Zastrzel go! Nie! On jest krukiem. Widziałem jego czary. Razem polecimy do piekła. Dobry pomysł. Znam twój słaby punkt. Strzelaj. To nie kruk, tylko zabójca. To nie w porządku. Na wojnie to nieistotne. Lepiej nocą zginąć jako bohater, niż obudzić się rankiem jako tchórz. Naprawdę to zrobiłaś, mała. Nic z tego. Trzeba będzie znaleźć kogoś innego. Jadę rozwalającą Dukska nocną samobójczą maszyną. Kochanie, wróciłem. Luke? Mów mi, Lucyfer. Ktoś jest mi winien życie dwojga ludzi i parę błękitnych oczu. Jimmy Crook. Zacznijmy zabawę od mojej zemsty na Bogu i jego anioła. Po kolei. Naprawdę chcesz zatańczyć? Chodź, tygrysie. Pora karmienia. Potrzebuję seksu i to zaraz. Jeżeli tego nie zrobimy przed świtem, czar pryśnie i wylądujemy w piekle. Słuchasz mnie? Te oczy mają moc na świętej ziemi. W porządku, skarbie. Wchodzę w ten twój cmentarz. Kopać? To naprawdę ty? Pierwszy bandyta? Pierdoła, oddaję ci hołd. Dzięki za wstawiennictwo za kumpli. Wciąż robisz sztuczki?
Chciałaś się zemścić i policzyć się z diabłem. Mścij się. Nauczysz się udawać przyjemność. Pocałuj księgę. Nie. Obiecałaś. Stać. Widzisz ten nóż? Wycięłam nim oczy twojej córki. Wybaczcie. Poderżnąłbym wam gardła, ale śpieszę się na cmentarz. Pa! Chcę szczytować. Zrobiłam, co chciałeś. Teraz rozgrzej mnie i przyklep zaklęcie. Będziemy to robić przez 7 dni i nocy? 7? Jesteś zbyt skromna, księżniczko. Czeka cię 7 lat spędzenia i nie będziesz się drapać. Chcesz zobaczyć Bliski Wschód? Nie tylko na Saharze jest gorąco. Wybierz miasto. Paryż? Rzym? Karnawał w Rio? Pekin? Rozpalimy tam ogień jak w kopalni i kasynie. Skoczą sobie do gardeł. Świat jest jak wściekły pies na łańcuchu. Rzuca się, kłapie zębami, a łańcuch coraz mocniej wbija mu się w kark. Nie wie, że wystarczy przestać się szarpać. Bądź spokojna. To będzie apokaliptyczna podróż poślubna. Rano zmasakrujemy to indiańskie plemię, a potem ruszymy ku większym przyjemnościom. Zdejmijcie trupę. Nie żyje? Jezu! Stoisz mi na drodze. Ona w ciebie wierzyła. Wierzyła w was wszystkich. Wierzyła w legendy.
Kim jesteś, by mi mówić, w co wierzyła? Ojcem chrzestnym, który będzie opowiadał wasze legendy. Wykrwawi się. Ratuj kruka. Jak Bóg mógł wybrać kogoś takiego? Czemu nie? Ona mnie wybrała. Lily wierzyła w dawne opowieści. Również w te o tańcu kruka. Pomyślą, że jestem głupi. Już tak myślą. Pokaż im, jak tańczą głupcy. To twoja noc poślubna, a ja jestem napalonym diabłem. Spójrz mi w oczy. Musisz spojrzeć mi w oczy. Tak głosi księga. Niewiele brakowało. Książę Mroku nie może doczekać się koronacji. Nie przerywaj. Jeżeli słońce cię zaskoczy, będziesz zwykłym śmieciem, a ja szmatą. Daj spokój. Nie masz szacunku dla zmarłych? Wiesz co? Wkurzasz mnie. Anioł chce się zabawić. Twój kumpel dzisiaj awansuje. Bóg dał skrzydła takiemu śmieciowi. Mnie nic nie dał. Skurwiel. Wszystko mi zabrał. Muszę dokończyć zaklęcie. Jeśli chcesz się stąd wyrwać, musisz zapomnieć. Myślisz, że talizman twojej dziwki cię ochroni? Debil. Wypierdek. Będę musiał oddać do pralni. On żyje.
Kruk zakrakał nigdy już. Myślisz, że to dzieło Boga? Zabójcy nie idą do nieba, tylko do piekła. Jak moja dziwka. Wracaj na górę. Spójrz na mnie. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Słyszysz? To czterech jeźdźców apokalipsy. Błogosławionaś Ty między niewiastami. Łód! Błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zaraza! Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. Śmierć. Proszę o rachunek. Teraz i w godzinę śmierci naszej. Nie odpuszczę, bo jestem Twoim jedynym przyjacielem. Wiesz, kim jest anioł bez litości? Diabłem. Okaż diabłu współczucie. Ujrzałem mężczyznę. Trzymał własne serce w dłoni i jadł je. Zapytałem, czy mu smakuje. Odparł, że jest gorzkie. Gorzkie. Właśnie dlatego mi smakuje. Niech spadnie na ciebie gniew Boga. Również dlatego, że to moje serce. Masz prawo zachować milczenie. Wszystko, co powiesz, zostanie wykorzystane przeciwko tobie.
wystąpili. Tekst Jan Wilkans. Czytał Piotr Borowiec.